web kelas 1. Tiba-tiba ya, contohnya, okey, saya ambil kelas pen merah kejap. Okey. Tiba-tiba masa you calculate dekat C over T ni, okey, katakanlah you dapat 9. Okey. So 9 lebih besar daripada 8.28. Betul? Okey? Lebih besar daripada yang 9.092 epsilon ni, which is dia tak mematuhi lah syarat yang ni, this equation. So bila tak mematuhi this equation, so meaning that you kena pergi ke drop another class. Pergi pada kelas seterusnya, which is kelas kedua. So kelas kedua, okay, mana flange tadi? Ini okay. Kelas kedua adalah C over T kurang atau sama dengan 10 epsilon. So, kita kena check balik, okay, C over T untuk yang ni sama dah. So, tapi kita kena check untuk kelas kedua, okay. This one is for the class 1. Okay, for the class 2, okay, dia adalah kena check C over T kurang atau sama dengan 10 epsilon. Okay, of course dia punya C over T ni samalah sebab you kira tadi kan, okay, 9. So 10 epsilon, 10 kali dengan 0.92, you akan dapat 9.2. Betul? Okay, so ini untuk kelas kedua ini memenuhi. So therefore, you punya flange sekarang adalah kelas kedua. So now you ada dua section, you ada dua kelas, which is web kelas 1. Okay, web kelas 1, flange kelas kedua. Okay, so therefore you punya section sekarang you kena pick yang paling rendah, kelas 2. Okay, jelas? Okay, jelas tak? Jelas, Madam. Okay, katakanlah lagi, okay, saya ambil warna biru lain, saya ambil warna biru. Okay, kalau katakanlah masa you check ni, you dapat C ni adalah, katakanlah you dapat nilai dia adalah 9.5. Contoh ya. So you bila pergi kelas kedua, okay, kelas kedua 9.2. So dia lagi besar daripada 9.2. So therefore you kena pergi pula check untuk next seterusnya adalah C over T kurang daripada 14 epsilon. So 14 epsilon berapa? Untuk kelas 3. Kelas 3, okay, C over T kurang atau sama dengan 14 epsilon. 14 epsilon berapa? 14 epsilon berapa? 12.88. Okay, 12.88. So, kurang. Okay, meaning that, contohnya, okay, so sekarang ni, web kelas 1, flange kelas 3, so section, kita kena ambil yang paling rendah, kelas 3. Macam tu. Okay. So selagi you tak, selagi macam tak memenuhi, you kena pergi turun bawah. Section apa, kelas ke berapa. Tak memenuhi, pergi kelas bawah, seterusnya berapa. So that's why, macam saya ada mention hari tu, bila you buat classification, so you tengok sampai kelas ketiga saja, tak ada kelas keempat. So meaning that kalau katakanlah you buat, dia tak memenuhi juga syarat yang ni, ataupun syarat yang untuk kalau untuk web, tak memenuhi juga syarat yang ini, okay. So meaning that, dia kelas keempat, okay, so recommended that section is not suitable use for the structure punya design lah. Okay, recommended. Kalau nak juga, you kena guna effective area yang saya ada cakap itulah. Okay, which is dia punya, nak tahu dia punya effective area tu, you kena tengok dekat where is the location of the effective area tu, you kena tengok location. Dekat mana? Dekat dekat PS 5950. Okay, jelas?
Jelas ya? Hello, respon. Jelas, madam. Okay. So lagi satu saya nak mention dekat awak. Okay. Kalau you tengok dekat table yang ini ya, extract table properties tadi. Okay. Kalau you tengok kat sini, dalam table property ni dah bagi tahu siap-siap dah dia punya ratio kat sini. Local buckling. Okay. So the local buckling kalau you tengok ni C over TF, CF over TF, CW over TW. Ini yang kita buat tadi. So kalau you tengok tadi saya suruh check betul tak apa yang calculation kita buat. Okay 406. Tengok yang ni. Part yang ni. Sama tak kita dapat? 5.13 untuk C over TF. Untuk CW over TW you dapat 53. Betul tak? Betul tak? Betul. Okay. So saya nak remind ya. Kalau untuk exam saja ya. Midterm dengan final. Okay, midterm dengan final. Dua-dua ni saja. You boleh terus ambil the value dekat pada table ni. C over T W dengan CF over TF. Okay. Kalau kata untuk exam saja. Tapi kalau untuk assignment, untuk project, you kena buat macam yang kita buat tadi lah. You kena cari. Yang macam kita buat tadi. Kerana nak cari the value of the C, especially untuk for the flange lah. Okay. Any questions? Jelas ya? Untuk exam saja saya benarkan sebabnya exam tak ada masa ya. You kena ambil macam tu saja. So that's why you boleh ambil je daripada table yang ni. Tapi kalau untuk assignment, project, you kena buat lah. Okay? Okay, madam. Okay. So yang kedua, untuk classification ya. Okay. So tadi kita buat untuk for the beam. Kalau kita buat untuk another section, kalau macam contohnya untuk what we call that, this one. Angles ataupun tubular section, you boleh pakai yang ni. Okay. Kalau untuk another section yang memerlukan contohnya, okay, kita pergi juga kepada kolom ya. Kalau kolom, okay. Contohnya kolom ya, okay. Kolom, kita tengok betul-betul ya. Okay. Column, okay, beam is going to be like this. Okay. So therefore, bila you apply the load, the flange is going to be having a compression. You punya web, flange is going to be compression. Web is going to be have a bending. Okay. Tapi when you go for the column, column is the vertical punya element. Okay. So you applying the load. Okay. So meaning spring macam ni ya. Okay. Nampak beza ya. Kalau beam apply macam ni. So flange dia akan lebih compress. Web akan lebih bending. Tapi kalau column, you apply the load dekat atas kat sini directly, which is the axial load. So meaning that web and the flange is going to be having a compression. So therefore, bila you pergi kepada checking untuk column, okay, not column lah. Kalau you having anything yang mengalami compression, any element macam you pergi checking untuk kalau katakan ada certain macam untuk trusses dia ada pakai juga macam beam. Okay, you dah tengok hari tu untuk factory kita ada letak girder untuk bezakan dua bay punya ni. Okay, so kalau ada compression, so you punya web dengan beam, you punya web dengan flange akan alami compression. So therefore, bila you pergi dekat web dekat sini, okay, you're going to pick the part subject to compression, not part subject to bending. Okay, jelas?
Jelas, Madam. Okay. So, ada question so far? Ada ke tak ada? Hello, respon. Tak ada, Madam. Okay, kalau tak ada, kita break for about 10 minutes. Lepas tu nanti kita sambung Sambung part lain pula. Okay? Okay, madam. Alright.